batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora bála asón, añár 40 lak Rohingya mozlum koum. Alhamdulillah, añí yó bála así, Allah añáre bála raikké. Eçé ekkán añí sóbi sóbi dóijji, Arkanor híror cóhid Muhammod Ayaz. Fua ibáre añí dekkílam, añár loi hotábattára hoil, sórasóri face to face. Fua ibá óilde Kurani háfez. Tarfore zaiyére fua ibár córitro, ideology, ahlak bicí cúndor accíl fua ibár. Aziya maa boin ókkolólla bóliyore, mozlum koumoré zulumottu basaibálla bóliyore, Arkanor zominor mazé zaiyóre 2022 salor mazé cóhid ói giyói. Allah añár bái cóhid Muhammod Ayaz, Ayazoré cóhidi morjada dan gorouk. Añár sáte sáte hoitó saiyum, koumor sámnodi zará lid gorér, mozlum koumoré basaibár nam diyóre koumoré bebcá gorér, mozlum koumor ijjotoré basaibó buli hoiyóre koumor sóbiré bebcá gorér, mozlum koumoré Arkanor zomin loi diyum buli hoiyóre duniya agagurar mazé bebcá banijjo gorér, hattá ki cúhada ókkolór sóbi loiyóre duniya agagura bebcá banijjo gorér. E cómosto lidar ókkolóre añí uggúa cóhidor fua óiyoré onoráre añí hoitó sair, onoráttu ki haroné iín gorá foredde? Añár mozlum koume onoráre ki goijjíl de? Añár mozlum koume onoráre ki zulum goijjíl de onoráttu e cómosto ham iín gorá foredde? Ehétolla añár 40 lak mozlum koum, e cómosto lidar iín ókkolóre tuáñra cámne anó. Ruáingga kemfor mazé dhakó. Itaráre adalotot dhakó. Zetodin foijjonto añár Ruáingga nojuwan ókkol, maa boin ókkol, uúnoré duniyar cámnoddi aníyoré, uúnoré thík nógoró, lidar ókkolór ziín bebcá banijjo asé, gura iínoré zetodin foijjonto thík nógoró, onorá etodin foijjonto onorár azadi faiban hondiyán, añárár azadi faiyum hondiyán bicí búl hotá. Ehétolla iínoré sinnito gorón. Duniyar mazé nócor gorí don onorá iínoré. Aijja uúnor duara ei cómosto koum biyari, yaba biyari, koumoré zulum goríya, koumoré jinosaid goríya, uúnor haroné sóhi zune koumolla bóliyore ham goríbolla sinta bábna gorér, eçé berá zal fori giyói, uún eçé dhúki nofarér. Ehétolla añí fottíggua tonzimoré ekkán hotá hoiyúm, onorá fottíggua tonzimor mazé ekkán nezam thík gorón. Onorá zette nezam thík ói aibó, incáallah, summa incáallah, aijja ziyán rait óiye, háliya incáallah subeh sadek óibo de, háliya fozor óibo de, incáallah, añárar kolimar zanda uraiyóre, añárar Arkanor zominor mazé aiyóre, Islamor din kayem goríbolla bóliyore cóhoz gorí dibo Allah taala. Ehétolla mozlumoré onorá ar no boiccón. Onorá mozlumoré ar no boiccón. Añárar koume bicí zulum háiye de koum. Añárar koume bicí zulum háiye de koum. Onoráttu bibinno dece bidece zaga sompotor malik óiyon. Onoráttu honó zaga dece iánot zaiban de iánor honó ki nái. Zará bortomane lidari gorér, unottú honó cópno nái, honó dream nái. Tuñí cúde ekkán dream ítarattú kibábe thiañ foicá inkam goríyoré koumoré zulumor bútore dhúkai diyoré tará aram aiyac goríbou. E hotálla añár 40 lak Ruáingaré tuáñra soseton ó. Zotodin foijjonto ítarar bútore nezam thík no aiyé, thík no, Kurani ain zotodin foijjonto tonzimor bútore no aiyé, ziyán kayem goríbolla bóli Allar dinoré bicí important, Kuran hádis bicí important. Iín zotodin foijjonto nezam thík ói no aiyé, etodin foijjonto tuáñra Arkanor zominor mazé, jihador moidanor mazé ar no zaiyón. Onorá iín thík gorí anon. Zará koumoré besakina goijjé, iúnoré adalotot tíya gorón. Iúnoré fura youth, orenji, student, zun asó, tuáñra iúnoré boikot goró. Ruáingar lidar bóli hoóre zun agagura, duniya agagura besakina gorér onoráre, añáráre, mozlumoré. Iúnoré hagose holome diklar gorí di féla, iún honó koumolla bóli faida goijjé dé nái. Iún koumoré besakina goijjé dé duniya agagura hoiyóre. Bout zagattú humki aiyér. Wallahul aziz. Ei abas ibá tuáñra bondo gorí no faribá. Koumor bodola loi zaiyum dé loi zaiyum, incállah, summa incállah. Zindigilla foijjonto ar bondo gorí no faribá. Zotodin foijjonto Allaye añáre koumor sámnedi cáhadot boron no goré, etodin foijjonto añár abas ibá solat táibo, incállah. E hotálla añár Ruáinga nojuwan ókkol, tuáñrar zaga yián bicí important. Tuáñrattú ek abas diya foribó, lillahi takbir diyóre tuáñrattú bair ówa foribó. Incállah, la tahzan innallaha ma'ana. Báiyain ókkol, no dhoraiyó. Sinta no goijjó, incállah. Allah añárar fúañti asé. Yiánor mazé bilkúl sóhi. Allar Kuranor mazé honódin misá hotá ói no fare. Onorá Kuranor onucóron gorón, hádisor onucóron gorón. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam kibábe Islamoré basaiyé, kibábe kaferor birudde jihad goijjé, kibábe munafekor birudde jihad goijjé, yiánoré basílon onorá. Añí bicí aros goríyum, zotodin foijjonto añár koumor lidarir bútore koum biyari lidar ókkol, zun añáráre besi kiniyóre hár duniya agagurattú, iínor mul añári zetodin no faro, etodin foijjonto Arkan faiba de yiánor mazé 1% tó, 0% tó ki nái, biccác nái. E hotálla mul yiánoré thík goró agoddí, incállah Kuranor ainoré kayem goró, tonzimor bútore nezam thík goró. Uggúa gura fua azi óiye dé fuaibá zodi mati zainné dé óile fuaibár hotá yó zaga yiánor mazé ki gorá foribó, rosa foribó. Ebábe ekkán nezam thík gorí aiyón onorá. Incállah háilla Arkan añára faiyum. Arkan añára bilkúl sóhi yián faiyum de yián. Iínoré zetodin foijjonto onorá thík no gorón, etodin foijjonto Arkan faitan no. Sámne aró bout kissú aiyér. Onorár sámne kurbani diyum de. Añár bafe zendilla gorí onorár koumol, mozlum koumolla zendilla gorí ór kurbani diyé, endilla diyé aiccúm de Ruáinga nojuwan ókkol. Yiánoré cíyar gorí do agagura. Yián duniya agagura foóñsai do. Duniyaré zanai do. Añárar koumor bútottú incállah híro ókkol uçí aibó. Hozorot Umoror moto, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor moto adorcoban, Hozorot Usman rodiyallahu taala, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur moto, Khaled bin Walidor moto, Salahuddin Aiyubir moto incállah híro ókkol bair goríbo. Báiyain ókkol, yiánoré tuáñra zoldittú zoldi duniya agagura cíyar gorí do. Zará YouTube channel ókkol asó, yiánoré tuáñra YouTube ot sári do. Zodi Arkanor zulum ókkoloré bondo goríbolla bóli óre, zun Arkanor mozlum ókkoloré besakina gorér duniyair mazé, iínoré zodi tuáñra bondo goríbolla bóli sinta bábna goródde óile, zodi tuáñra zodi munafekor dorozar mazé tíyaiyóre zodi ítararé zodi bol doódde óile, háilla kiyamotor moidanor mazé añára 40 lak Ruáinga mozlum koum tuáñraré tíya goró rakíyum, jowabdihi goríyum. Zará YouTube channel ókkol kúillo, tuáñra yiánoré nocor gorí do. Fottek uggúa tonzimor fodán ziún asé, únor hanor mazé iín foóñso. Báiyain ókkol, ar bói no táikko. Añí cúdu ekmatro hókor abas didde. Hon ki óibo de yiánor sinta bábna no gorír, ar mozlum koumor gán sinta gorír de. E hotálla onorá yar age hodin boiyos ókkol saijjí, eçé kissú mujahéd ókkolor nam diyóre zun lidari gorér, únoré galali talali gorá giyé. Eddúr fonná foriyóre manúicor hañsé fosno aitté fare, eddúr fonná foriyóre fuaibá galali kiyólla goijjé. Yíanor mutaallek añí hoitó saidde ki, onorá sára zibon guzoijjón YouTube, Cenelor mazé, WhatsAppor mazé. Kintu kitaráre cáf bóli hoói hoói forisoy gorái diyón, unáre cúzuk beci faiyé. Ehétalla bóli óre tarár haçaga ziyán asé, yíanor mazé ekkán moris dhálibolla bóli dui tinor galali goijjé dé. Aññí koumor cámnottú maf sair, galali goijjé dé yíanolla bóli óre. Kintu hákikotoré tuáñra tulí dóro koumor cámnoddí. Incálla koumor azadi aibó, koumor hók uçí aibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.